etapa de nuestra vida hemos tomado la decisión de seguir firmemente en los caminos del Señor, convirtiéndonos en sus seguidores. Pero la palabra nos enseña que vamos a pasar por muchas dificultades por ser discípulos de Jesús. Sin embargo, saldremos victoriosos de todo lo que enfrentamos. Hoy vivimos una de las crisis más grandes que la humanidad está atravesando, un tiempo donde muchos están viviendo con temor en el corazón y a causa de ello pierden la calma. La palabra Dios nos relata una historia similar a nuestra, donde los discípulos de Jesús estaban en medio de la tormenta. En la palabra del Señor en Mateo 8, 23 al 27 dice: entrando en la barca, sus discípulos le siguieron. He aquí que se levantó el mar de una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca. Él dormía y vinieron sus discípulos y lo despertaron diciendo: Señor, sálvanos que perecemos. Él le dijo: ¿por qué teméis, hombres de poca fe? Entonces, levantándose, reprendió a los vientos y al mar. Se hizo grande bonanza y los hombres se maravillaron diciendo: ¿qué hombre es este que aún los vientos y el mar obedecen? Esa tormenta provocó que todos los que estaban en la barca se despertaran y perdieran la calma. Era una tormenta cualquiera, era una situación de la vida o muerte. Al estar en medio de esta dificultad, su vida estaba en riesgo por cada minuto que pasaba. ¿Qué podían hacer al respecto? Jesús le había demostrado que Él estaba con ellos todo el tiempo, pero aún así la desesperación en sus corazones era evidente, y en respuesta a su clamor recibieron una reprensión del Señor Jesús, diciéndole: ¿por qué teméis, hombres de poca fe? Muchos de nosotros, a causa de esta pandemia, nos sentimos temorosos. Vivimos en medio de la tormenta, donde nuestras vidas están en riesgo. Estamos permitiendo que el temor y la desesperación nos roben la paz. Pero Dios nos dice: no tengas miedo. Él solo nos pide que tengamos fe, que creamos en su promesa de estar con Él todo este tiempo. En esto todo aprendemos una gran lección de confianza que en aquel a quien un día decidimos seguir hasta que Él venga. Debemos aprender a decir como el salmista: alzaré mis ojos a los montes, ¿de dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. Es un tiempo donde realmente tenemos que poner las manos en el Señor, aprender a caminar con Él. Son tiempos difíciles. Hasta en nuestras congregaciones llevamos eso, pero seamos firmes en su palabra, firmes en Él, que Él nunca nos va a abandonar. Que siempre tengamos recordado que los ojos tenemos que estar mirados solo a Él, a nadie más, solo a Él.